wíníwíní lójú orogún mo dé ìjọ lójú ìyẹ́ ọ̀bẹ kìsì bẹ́kẹ́sẹ́ ó bẹ́ wọlé alákìsà ọ̀sán ọdún nígbà sọ. Abala ètò tá a kọ́ sí lónìí ó ní òwe lẹ́ṣin ọ̀rọ̀ ó lẹ́ṣin òwe. Bọ́rọ̀ bá kú sọnù òwe ni a fi wá. Fún gbogbo àwọn tábà wọn ń wo àwọn ètò Yorùbá tí wọ́n ń pè ní Máṣòyìnbó, ìgbà míì wọ́n á sọ pé kéèyàn dá pa òwe Yorùbá 5 tó ní ṣe pẹ̀lú ọwọ́. Ìgbà míì wọ́n á sọ pé pa òwe Yorùbá 5 tó ní ṣe pẹ̀lú ojú. Ìgbà míì wọ́n á ní pa òwe Yorùbá 5 tó ní ṣe pẹ̀lú igi àbí ọ̀rọ̀ Yorùbá 5 tó ní ṣe pẹ̀lú igi. Lónìí a ó pa òwe 5 tó ní ṣe pẹ̀lú ojú. Ẹ̀yin akẹ́kọ̀ọ́ mi tẹ́ ń bẹ lórí ètò ẹ bá ń káwọn ará lé. Ẹ kú ilé o gbogbo ará lé o. Ǹjẹ́ a rí ẹni tó lè fún mi ní òwe kan tó ní ṣe pẹ̀lú ojú láàrin yín? Ojú la rí, ọ̀rẹ́ òde inú. Ọ̀gbẹ́ni Adérẹ̀mí Bello wọ́n ní ojú la rí, ọ̀rẹ́ kò dénú. Ojú la rí, ọ̀rẹ́ kò dénú. Kí lẹ tún rí? Bójú bá tì mí, ojú tì ọ̀rẹ́ mi. Ojú bá tì mí. Ojú ti ọ̀rẹ́ mi. Bí ojú ẹni máa là, á rí yọnu. Ojú ẹni máa là, á rí ìyọnu. Wọ́n máa ń gbádùn yín gan wà ní. Ẹ rántí pójú àwo là ó fi gbọ̀bẹ̀. Bẹ́ẹ̀ni. Ojú àwo bóyá ni a kò ní rí ju 5 lọ báyìí o bí a ṣe ń bá ẹ̀kọ́ yìí lọ. Ojú àwo ni àwo fi ń gba ọbẹ̀. Ta ló tún ti nìkan? Ọ̀rọ̀ sùnùkùn, ojú sùnùkùn la fi ń wò. Ọ̀rọ̀ sùnùkùn, ojú sùnùkùn la fi wò ó. Ojú kòró kì í pa ojú kòró jẹ. Ẹ ṣeun, ojú kòró kì í pa ojú kòró jẹ. Ó pọ̀ o, ojú kòró. Ẹ jẹ́ ká wí 6 yìí ná ká tó pa kátákó rẹ bóyá á torí bíi 4 míì sí. Ojú la rí, ọ̀rẹ́ kò dénú. Ojú la rí, ọ̀rẹ́ kò dénú. Ẹ jẹ́ ká jọ wí. Bí ojú bá tì mí, ojú ti ọ̀rẹ́ mi. Bí ojú bá tì mí, ojú ti ọ̀rẹ́ mi. Ojú ẹni máa là, á rí ìyọnu. Ojú ẹni máa là, á rí ìyọnu. Ojú àwo ni àwo fi ń gba ọbẹ̀. Ojú àwo ni àwo fi ń gba ọbẹ̀. Ọ̀rọ̀ sùnùkùn, ojú sùnùkùn là á fi wò ó. Ọ̀rọ̀ sùnùkùn, ojú sùnùkùn là á fi wò ó. Ojú kòró kì í pa ojú kòró jẹ. Ojú kòró kì í pa ojú kòró jẹ. Ǹjẹ́ ẹ tún rántí mìíràn? Èmi rántí o. Ojú ẹni láti màkú sí ẹni. Ojú ẹni láti màkú sí ẹni. Ẹlẹ́ẹ̀kejì rèé o. Ojú ẹni láti mọ àkúùsìn ẹni. Mo tún rí nǹkan sí ẹlẹ́ẹ̀kẹjọ. Ojú la fi mọ ọbẹ̀ tó dùn. Ojú la ti mọ ọbẹ̀ tó dùn. Ẹ kú tún rí nǹkan sí. Kójú má rí bí. Gbogbo ara lóògùn ẹ̀. Kí ojú má rí bí. Kí ojú má rí bí, gbogbo ara ní oògùn rẹ̀. Ẹlẹ́ẹ̀kẹsàn rèé o. Kí ojú má rí ibi, gbogbo ara ní oògùn rẹ̀. Bí ojú bá ń ṣe pin, a máa fi hàn. Ẹ̀gbọ́n wa tún fún wa nìkan sí o. Bí ojú bá ń ṣe pin, ìpín a máa ń fi hàn ni.
ó pọ̀ ojú la rí ọ̀rẹ́ òdùnnú ojú ni àgbà ń yá àgbà kì í yá ẹnu. Ẹ jẹ́ kí a wo àwọn ojú tí mẹ́ńbẹ̀ ojú rèé ojú ẹni láti mọ àkúùsí ẹni ojú rèé la fi mọ ọbẹ̀ tó dùn kí ojú bá rí bí ojú nìyẹn gbogbo ara ní ògùn rẹ̀ bí ojú bá ń ṣe ìpín a máa ń fi hàn ni ojú àwo ni àwo fi gbọ́ ọbẹ̀ ọ̀rọ̀ sunukun ojú sunukun là ń fi wò ojú kòró kì í pa ojú kòró jẹ ẹ gbìyànjú púpọ̀ ẹ jẹ́ ká. ojú ni màálù ń rọ́ wọ́n tún ọbẹ̀ fún mi ò dá lẹ́kọ̀ọ́ lọ́rùn. wọ́n ní ojú ni màálù ń rọ́ ọbẹ̀ ò dá lọ́rùn o ojú ni màálù ń rọ́ ọbẹ̀ kò dá lọ́rùn rárá. Nínú mọ́kànlá yìí ó ṣàyẹ kó lè mú mẹ́ta àbí márùn-ún bí ó bá ṣe wù kó rí. Ẹ jẹ́ ká tún sáré kálẹ̀ ẹ̀kọ́ sí ojú ni màálù ń rọ́ ẹ jẹ́ ká jọ ká gbogbo wa ojú ni màálù ń rọ́ ọbẹ̀ kò dá lọ́rùn ojú ẹni máa là ojú ẹni láti mọ àkúùsí ẹni ojú láti mọ ọbẹ̀ tó dùn kí ojú má rí bí gbogbo ara lògùn ẹ̀. bí ojú bá ń ṣe pin a máa fi hàn ni. ojú àwo ní àwo fi gbọ́ bẹ́ẹ̀. ọ̀rọ̀ sunukun ojú sunukun la fi wò. ojú kòró ipa ojú kòró jẹ. ẹ ṣé mo dúpẹ́ mo rúpa lè ṣára látẹ̀wọ́ ẹ ṣé mo dúpẹ́ tẹ́ǹtẹ́ ti sì wá tẹ́ bá a lọ gẹ́gẹ́ bí mo ṣe máa ń sọ ẹ ràn án lọ́wọ́ pẹ̀lú kẹ́ share ẹ ràn án lọ́wọ́ pẹ̀lú kẹ́ like ẹ ràn án lọ́wọ́ pẹ̀lú kẹ́ subscribe àṣàmú nǹkan ní mímọ̀ ń relé bàbá mi lójú orí ọ̀lẹ́ ọmọ agbọ̀n tó jù bẹ́ẹ̀ ṣe lẹ́yìn o àìtètè jí ilé wọn lókè Agodi àtètè jí ilé wọn lókè Òjé ọmọ ọ̀bẹ́jà nígèrè ọba gèrè jẹ́ ọbẹ̀jà nígèrè ó tún gèrè ṣe ó dàbọ̀.